Umsitho utsala umdla kwabadala nabancinci besuka kwiinkalo zonke zephondo leMpuma Koloni. Umculo kunye nefashoni yinxalenye yezinto ezibalapha. Ngoku kuqwalaselwa nophuhliso. Namhlanje sibhiyozela isigqibo esithathiweyo ngumasipala norhulumente uba le ndawo ibe likhaya lomdyarho wamahashe. Abathabathi inxaxheba bachulumancile ukuba yinxalenye yalo msitho. Ngokuza kwethu apha kubalulekile ngoba inkulu into esiyifumanayo, although singafumani imali at that time, but ngokuthi abantu babone imisebenzi yethu emihle bayeza basiconducte later benze ii-orders. Sisinde kwinto ezininzi namhlanje ngalo mhla we-27 November 2021. Zisiphosile drugs thina balapha namhlanje. Lonke ulutsha ndiyayithanda le nto lulapha. Sihle kakhulu esi sport samahashe. Yinto yotata omkhulu le sikhulela kuyo. Abaququzeleli balo msitho bakwinkqubo yokuqeqesha iijoki ezingamanina ukuba zibe yinxalenye yomdyarho wamahashe. Ndingulubaba lotata kwiindaba ze-SABC eBerlin.